Hi, wie du siehst, wir sind bei Serious Sam 4. Ich hab jetzt da knapp 3 Monate gewartet. Hab jetzt zwischenzeitig einmal bis zur Mission 4, glaub ich, gespielt, um zu schauen, wie das Spiel läuft mit Update 1.07. Es läuft net so schlecht, wie mer's vorstellt. Ich hab's in der Zwischenzeit ein- oder zweimal deinstalliert und wieder neu installiert. Und ja. Was soll ich noch sagen dazu? Wir werden's einfach einmal anfangen. Es kommt ein Spruch, das kann ich euch jetzt schon verraten. Es wird ziemlich viel gesprochen in dem Spiel, wer's noch net gesehen hat. Ich mein, ich bin wahrscheinlich eh wieder der Letzte, der das spielt oder der das auf YouTube zeigt. Aber da gibt's Sprüche, die sind, jo, ich mein, im Prinzip genau meins, aber dazu später mehr, glaub ich. Ich glaub, da werd ich gar net viel sagen. Das Einzige, was ich jetzt aber machen muss, ich lass jetzt da die Zwischensequenzen laufen, werde das dann ein bissel zusammenschneiden, werde aber die Ladezeiten außerschneiden. Die sind zu Beginn jeder Mission über eine Minute lang, gell? Also da muss ich einmal dumm schneiden. Dann wünsch ich euch einmal Mensch gegen Natur, da fangen wir an. Bis gleich. Damn it! You keep getting uglier. Good morning, ladies and gentlemen. I'll be your air support for today. We're expecting sunny weather with occasional bursts of gunfire. Please remember to review your mission briefings before disembarking. On behalf of the Earth Defense Force, I wish you a pleasant stay in Rome. So, we're gonna rendezvous with a priest. Yep. Because he knows where to find the Ark of the Covenant. Yep. Which contains the Holy Grail. Yep. Which is an alien artifact. Yep. So we have to go to the Vatican. Yep. That's Triple A, rookie. Get used to it. I don't know. This is some Da Vinci Code shit, man. You don't like the Da Vinci Code, Sam? Nah. Why not? Some good theories in there. No literary merit. So, who's your favorite writer? Philip K. Dick, I guess. Philip K. Dick? Wait, Sam reads books? Shit. Guys, guys, you got incoming! Sam? Anyone? I'm here. What's happening? We got hit hard. convoy's foobar. Gotta regroup and get out of here, or get out of here and regroup, whatever. Casualties? Driver's dead. Rookie's... I'm alive, I think. So, rookie, what's your name? Kenneth, sir. All right, Kenny, relax. We're gonna kill us some aliens. So, ich muss kurz in die Optionen. Mir haut's grad a bissel die Ohrwascheln ossi. Aber so. Und zwar, eins vorweg, das Aufploppen überall. Ich bin mittlerweile dahinter gekommen, das ist die Engine. Sie ist jetzt nicht unbedingt die beste, muss man sagen, aber sie erfüllt ihren Zweck, sagen wir's einmal so. Did you miss me? Ich muss wieder reinkommen. 'Cause I didn't miss you. Sir, I think my gun broke. Don't worry, kid. I got this covered. Richtig, Sam. Das ist noch immer so laut. Alter Vater. Ich glaub, nach dem Spiel hab ich kein Gehör mehr. Da bin ich derisch. Und jetzt ist es wieder so laut, also so, ja. Fahren wir da überall noch ein Stückel auf, ja? Naja, es ist ein bissel besser. Aber egal. Was ich noch dazu sagen muss, die Kritik am dritten Teil, dass sich das Spiel so dahinzahlt und dahinschleppt am Anfang, das haben sie da ein bissel umgebaut, aber du wirst es dann eh gleich sehen. Wie gesagt, bis zur vierten, ich glaub, Mission Nummer 4. So weit hab ich's gespielt. Wer weiß, in Kürze kommt ja für Cyberpunk der siebte Patch. Das ist der siebte Patch bei Serious Sam 4. Und vielleicht kann ich dann auch Cyberpunk einmal spielen. Sir, these Octanian Harvester Leviathans are a lot bigger than I imagined. It's not the size, kid. It's how you use it. I once killed a Kleer with a nail clipper. Die Sprüche haben mich schon beim ersten Mal, beim zweiten Mal spielen umgehauen, weil sie so plump, so, wie sagt man, so flach sind, weißt? Ich liebe flachen Humor. Are they? Yep. Processed. Humans turned into cannon fodder for Missile Squad. Cute, aren't they? Ja. How can we help them? Apply bullets as needed. So. Ich hab jetzt lang gebraucht, bis ich draufgekommen bin, wie ich das Spiel am besten einstelle. Also, das ist. Ich glaub, wenn du das da in ein, zwei Jahren dann für die Konsole kaufst, hast du, glaub ich, mehr davon. Oh, yeah. I could really use a gun. Copy that, but this is a toy for big boys. Richtig, wo ist denn jetzt der Kleine? Ah, da hat er sich versteckt, schau. Die kleine Pfeife. Ja. Wie gesagt, Serious Sam 4, Serious Sam 3 und The Talos Principle laufen ja auf der gleichen Engine und Talos Principle hat ja am Anfang auch so viele Probleme gehabt, was das angeht. Aber Au! Du Pottsau. Sag amal. So, wo gibt's da Rüstung? Rüstung und Heilung. Ich weiß nicht, wie lange ich brauchen werde. Ja, du wirst's dann eh selber sehen. Es ist, oh. Es ist brutal, was da noch kommt. Now, you can also take out the Gnaar with your bare hands, but for larger groups, go for a shotgun or assault rifle. If I had a gun, any gun. Any gun. Das hört sich an wie ein Trauerlied. Passt. Au! Au! And remember, kid, Belchers explode, so stay clear of their barf radius. Barf radius? Look, it's not a scientific term, but it works for me. Fesch. Und ich hab aa die Vorgänger irrsinnig gern gspielt. First Encounter, Second Encounter. According to the briefing, we should head this way. Sir, if I remember correctly, the map in the mission briefing showed an EDF storage facility just over this wall. Huh. Maybe I should start reading that stuff. Ja, dann wär Sir, I still don't have a gun, so please hurry up. Please hurry up, du hast es gehört. So. Und Serious Sam 2 hab ich aa. Für die. Au! Au! Und für die PS2, für die PlayStation 2, hab ich Next Encounter noch daheim. Aber ist ja wurscht, vielleicht wird es ein Serious Sam Jahr. Schauen wir mal. Wie lange haben wir gebraucht für Serious Sam 3? 36 Episoden, ich muss halt nochmal schauen. Die Playlist ist verlinkt. I think I heard something. It's probably nothing. Ruhig Blut, Junge. Und ja, ich darf mit mir selber reden, wie ich will, gell? Au! So, gehen wir da um. Da liegt noch was. Wie gesagt, bis zu Mission 4 kenn ich es bereits, gell? Ich hoff nur, dass mein Aufnahmeprogramm mitmacht. Haha! Fesch. Wo ich so viel lachen hab müssen, und da hab ich wirklich lachen müssen. So eine. Au! So eine überpowerte Doppelläufige, die du da kriegst, ja, bist du deppert. Ja? Okay. Hello, folks. This is Bill Corwin on Radio Free Earth with the news. In the ongoing Tunguska offensive, EDF troops are being pushed back further toward Irkutsk. Meanwhile, we're 4 weeks into the occupation of France, and we're starting to get reports of local resistance cells re-establishing communications with the EDF. Lord Ackerman, Mental's chief lackey in Europe, continues being a dickhead, so that's not actually news. What's that doing there? Hold on. I'm getting an update. It looks like a fleet of Octanian raiders is zeroing in on Rome. So if you're anywhere in or near that area, now would be a good time to get the hell out of there. I repeat, if you're in or near Rome, evacuate now. Good luck to you all. Was mir aber aufgefallen is, Sam wird von Teil zu Teil immer blöder. Dann gibt's jetzt da so Hilfs-Items, so Holo-Attrappen. Ein Holo-Emitter, der Gegner verwirren soll, sodass sie auf das Hologramm und nicht den Anwender schießen. Er wurde auf maximale Nervigkeit optimiert, sodass sich selbst die schlauesten Angehörigen von Mentals Horde ausreichend von ihm gestört fühlen, um auf ihn zu schießen. Du wirst das brauchen. Du wirst diese Items, die du kriegst, du brauchst sie dringendst später, weil sonst kommst du net weiter. Sag ich dir dann. Da müssen wir weiter. So, Kenny, du alte Filzlaus, wo bist denn, hä? Vor lauter Angst sind dem Kenny wahrscheinlich schon die Sackhaare ausgefallen. Schön. Mei, is das schön. Ich darf mich selbstironisch auf die Schaufel nehmen. Voll geil. Hallo, Kenny. Oh, thank God you're back. Ja, ich bin da. Ja, genau da in diesem Stück werden wir die Holo-Gadgets da das erste Mal verwenden. Nice. Could I have a gun now? You know, it's funny, but usually when I pick up one of these things. Ah, there they are. Da hat er sich selbst ein bissel auf die Schaufel genommen. Au! Wie du siehst, diese doppelläufige, die macht einen Schaden, der ist gigantisch. Why won't that gate open? Because it is an advanced automatic security gate, of course. Who was that? It is I, Professor Gottlieb Kiesel, your scientific advisor. Guten Tag. Does he always call in at random like that? I think he just gets bored. Au! Au! Drecksau! Ich bleib gleich stehen, weil die nächsten Gegner kennst. Oh, look! It's an angry steak. Looks like that was the last of them. The gate's open now. Ja, dann gehen wir, Kenny. Oh, a harvester drone. Is that how they turn us into the processed? Yep. Mothership sucks you up, spits out a tentacle-brained killing machine. I guess Mental's really into recycling. Was, ich mag ja diese liebevolle Blödheit vom Sam, gell? Oh! Geheimes Lager gefunden. Na gut. So geheim war das jetzt aber net. Hammer irgendwas bei den anderen Waffen? Da hammer 40, da hammer 40. Sehr gut. Wie viel Gadgets hammer denn noch? Eins, glaub ich, gell? Ja. Müssen wir uns aufhalten, das wird man gleich wieder brauchen. Lecker. Jetzt sag ich dir mal, was das für überpowerte Doppelläufige ist. Scania, Mercedes, alles dabei. So. Oh, shut up. So. Es macht trotz der anfänglichen Enttäuschung beim Release, es macht Mordsgaudi. Aha. Warte mal ganz kurz. Haha! Ja, wie gesagt, so geheim war die net, gell? Sam, I'm getting a signal from Father Mikhail. I'll upload the coordinates to your NETRICSA. All right. One ecclesiastical extraction coming right up. Ecclesiastical extraction? Good one. Gell, da schaust du, wa? Oh Gott. Au! Sir, I think that's it for now. Jetzt schau ich nur grad, vielleicht finden wir wieder irgendwas. So, da. Oh, sir, I recognize that thing. It's a scrapjack. Let me take it apart so you can have a closer look. Ich mag den Humor einfach, das ist so plump, weißt? Irgendwo zwischen plump und verblödet. Immer schön in Bewegung bleiben. Au! Ich wollt die Alien-Waffen mitnehmen. Na, wurscht. Schauen wir mal da um. Weil ab und zu gibt's ja doch ein paar Möglichkeiten, dass du mal woanders hinschauen kannst. Na gut. Dann eben nicht. Finally! So, jetzt. Und ja, Serious Sam First Encounter, Second Encounter und Serious Sam 2 hab ich bereits installiert. Ah, ich glaub, das hab ich vergessen zum Erzählen, gell? Dass Serious Sam dieses Jahr einen kleinen Mitbeitrag leisten wird auf meinem Kanal. Ja, sorry, ich steh auf den Charakter einfach. In the name of the Father. In the name of the Son. In the name of the Holy Spirit. Brother Mikhail, I presume. I thought there was supposed to be convoy. I am the convoy. Hi, I'm Kenny. Hellfire, we're ready for extraction. I'm picking up Rodriguez and Jones at the Piazza della Repubblica. Meet me there? It's a date. Father, grab your stuff. Let's not keep the lady waiting. I have my shotgun and my faith, son. I am already packed. Ich hab jetzt müssen so viel lachen, was dieses Epische, der Vater Michael stellt sich vor, der Sam stellt sich vor und dann der Kenny so ganz bescheiden so: „Hi, I'm Kenny.“ Das sind so die kleinen Gags, gell? Ja gut, was haben wir da jetzt alles? Ja, kannst du ein bissel anschauen, die Spielpunkte. Geschätzte Zeit 20 Minuten. Was? 20 Minuten? Cool. Dann hätt ich gesagt, speichern wir. Und im nächsten Kapitel, beziehungsweise beim nächsten Mal wird's im nächsten Kapitel weitergehen. Wir werden dort speichern. Ja, wir werden dort jetzt speichern. Und dann sehen wir uns in der nächsten Episode wieder. Baba dabei.